Vam, koj txiv ces muaj hnyav tag npaum li no, ib ob hnub ces yeej tuag lawm los mas. Cas yuav nkim kuv lub sij hawm zov ib hnub ib hnub thiab, tag kis ces kav tsij muab ev coj mus pauv pem hav zoov kiag na. Koj yuav xaiv leej twg? Yog hais tias koj xaiv koj txiv no ces kav tsij mus nrog koj txiv pw. Koj tseem yog tus neeg uas es kuv tuaj mus pov tseg zoo li ib tug niam dev zoo li no thiab. Nyob rau hauv ib lub zos yav ntuj puag thaum ub, ces tseem muaj ib tug tub hluas uas muaj lub npe hu hais tias Vam. Vam ces yog ib tug tub ntsuag uas muaj txiv xwb tsis muaj niam lawm. Vam niam ces twb tuag tso Vam tseg puag thaum Vam tseem tab tom me me, nyuam qhuav yug tau muaj plaub tsib lub hlis ntawd. Vam txiv los kuj yog ib tug txiv tsev uas zoo thiab nquag kawg nkaus li. Txawm hais tias nws yuav tsis muaj ib tug poj niam los nrog nws nyob lawm los nws yeej nquag nquag khwv noj khwv haus, tu Vam kom loj hlob tuaj mus li. Nyob rau hauv nws lub neej ces yeej niaj hnub mus ua liaj ua teb, ev taws coj los pauv mov coj mus rau Vam thiab nkawd noj xwb. Ces muaj ib hnub ntawd thaum Vam tseem tab tom taug kev mus rau hauv lwm lub zos, ces Vam tseem cia li mus pom muaj ib tug hluas nkauj. Tus hluas nkauj ntawd mas yeej zoo zoo nkauj, nws lub ntsej muag mas yeej dawb mos nyoos, plaub hau ntxheev yees mas yeej ntxim hlub ntxim nyiam tiag tiag li. Ces thaum Vam tau pom tus niag hluas nkauj no thawj zaug xwb, twb ua rau Vam nyiag nyiam nws rau hauv siab lawm. Yog li ntawd ces Vam thiaj li tau nkag mus noog tus niag hluas nkauj ntawd lub npe. Vam thiaj li paub hais tias tus niag hluas nkauj ntawd lub npe hu Maiv Huas no. Ces txij li thaum ntawd los Vam yeej cheem tsis tau Vam txoj kev hlub. Nyob rau txhua txhua hmo ces Vam thiaj li tau tuaj mus tham Maiv Huas tag li. Vam thiaj li tau tuaj mus ntsib Maiv Huas rau puag tim Maiv Huas lawv lub zos. Ces txij li thaum ntawd los mus, Vam thiab Maiv Huas nkawd txoj kev sib hlub tseem cia li pib loj hlob zuj zus tuaj. Ces lub sij hawm twb dhau los tau ib ntus tom qab no, muaj ib hnub ntawd Vam thiaj li txiav txim siab hais rau Vam txiv hais tias, Txiv, hnub no kuv muaj dab tsi xav hais qhia rau koj. Kuv ua tub xav mus yuav ib tug nyab no es. Txiv, koj xav li cas thiab no? Kuv los twb tsis yog ib tug me nyuam yaus lawm, kuv kuj xav muaj ib tug poj niam kuv thiaj li paub ua kuv lub neej os txiv. Yog koj xav yuav poj niam los kuj yog ib qhov uas zoo kawg li thiab, tiam sis txiv tus me tub, ua ntej uas koj yuav mus yuav ib tug poj niam, koj yuav tsum mus xav kom zoo zoo tso. Koj tus niag hluas nkauj uas koj tham ntawd, nws puas yuav hlub thiab nyiam koj tiag tiag? Nws puas yuav lees txais tau koj lub neej thiab koj tus kheej? Koj yuav tsum mus soj ntsuam hais tias nws coj tus niag cwj pwm zoo li cas, nws puas yuav yog ib tug neeg uas siab ntev siab zoo, thiab nws puas yuav yog ib tug neeg uas paub khwv noj khwv haus. Nws caj ces ne puas yuav yog ib caj ces uas zoo, thiab qhov uas tseem ceeb tshaj plaws, nws puas yuav los hlub tau koj niam koj txiv? Yog hais tias koj xav yuam kev, ces koj yuav tau ua ib lub neej uas lwj siab ntsuav mus tag koj ib sim neej. Txiv tus me tub, koj mus xav kom zoo zoo tso nawb. Vam tseem cia li zaum xav xav, ces lam co co hau rau tus leej txiv xwb. Nws yeej tsis mloog tej lus uas tus leej txiv tau hais qhia li, vim yog hais tias Vam ces twb vwm hlub rau Maiv Huas heev dhau lawm, ces yeej tsis nco xav tom ntej tom qab dab tsi li. Maiv Huas ces tsuas yog ib tug poj niam uas Vam xav nrog nyob xwb. Es txawm yog hais tias Maiv Huas yuav zoo li cas los Vam yeej lees txais tau tag nrho. Ces tau kiag tsis ntev tom qab ntawd xwb, Vam lawv thiaj li tau mus nqes tsev hais Maiv Huas. Vam yeej tsis muab Vam txiv cov lus coj los xav ib nyuag qhov me me li. Ces thaum Maiv Huas niam thiab txiv twb lees lus lawm, Vam lawv thiaj li tau mus ua tshoob ua kos tsuag tsuag. Ces Maiv Huas thiab Vam nkawd thiaj li tau los pib ua neej nyob ua ke. Tiam sis thaum nkawd sib yuav tau kiag ib nyuag ntu tom qab no xwb, Maiv Huas tseem cia li coj tus niag cwj pwm phem phem kawg nkaus. Nws twb tsis yog tus niag hais lus mos mos li yav tag dhau los lawm, nws tseem cia li hais lus phem phem thiab yeej hais lus saib tsis taus Vam thiab Vam txiv kiag li. Nws tseem cia li siab luv luv tsis mloog tom ntej tom qab, yeej liam tus ub tus no, cem tus ub tus no nkaus xwb. Nws yeej ua cuaj li nws yog ib tug neeg uas yeej tsis muaj hnub txhaum, txhua txhua yam yuav tsum yog lawv txhaum tag li xwb. Thaum no ces Vam txiv thiaj li paub tau hais tias Maiv Huas ces lam yog ib tug neeg uas zoo nkauj sab nraud xwb, tiam sis nws lub siab mas phem phem kawg nkaus li. Tej niag teeb meem hauv vaj hauv tsev ces yuav tsum yog Vam ua li Maiv Huas hais nkaus nkaus xwb. Ua ntej ntawd Vam kuj yog ib tug txiv tsev uas hais tau thiab, tiam sis tom qab ntawd ces Vam tseem cia li yog ib tug txiv tsev uas nyoov poj niam ob ceg. Poj niam hais dab tsi los yuav tsum tau mus ua dab tsi li, poj niam hais kom mus txiav zaub npua los yuav tsum tau mus txiav zaub npua li. Maiv Huas pheej coj Maiv Huas tus niag cwj pwm zoo li no, ces ua rau cov neeg hauv zej hauv zos lawv yeej tsis nyiam Maiv Huas kiag li. Niag poj niam zoo li no xwb es tsis txaus ntseeg li hais tias Vam yuav qaug quav rau nws cuag li no li. Kuv twb tau hais nws tag lawm, nws yeej tsis mloog kuv tus ua txiv hais li. Nws tsuas yuav li nws lub siab hais nkaus nkaus xwb ces kav liam os. Kuv xav mas niag poj niam zoo li no es yuav tsim txoj kev kub ntxhov rau nej ntau xwb os. Tsis pom qab yuav ua li cas li lawm, nws xaiv tau li no lawm ces nws mam li ris kom mus tag nws ib sim neej lawm xwb. Ces nyob rau hauv lub zos no, lawv txoj kev uas yug qaib yug npua ces tsuas yog tso pawg tib lug nyob rau hauv zos xwb, yeej tsis xov kaw nkuaj. Tiam sis muaj ib yam uas cov neeg hauv zej hauv zos tsis tshua nyiam, ces yog Maiv Huas tus niag cwj pwm uas yog hais tias muaj neeg zej zog tej niag qaib npua los yog tej niag dev ub no tuaj mus txog rau ntawm Maiv Huas tog vaj tog tsev, mas yeej ua rau nws npau npau taws tsis nyiam kiag li. Nws yeej tsawv tej niag toj ntoo, txawb tej niag tsiaj ntawd, ua nws qee tus ces ceg dam, ho qee tus ces cia li tuag kiag ntawm chaw lawm ntag. Tiam sis thaum yog nws tej tsiaj lawm, mas yeej tso mus rau ntawm tej neeg zej zog tog vaj tog tsev tuaj mus rheeb ub no, mas nws yeej ua cuag li tus neeg uas tsis paub ntxhiab dab tsi li. Ua rau lawv cov neeg nyob rau hauv zos los kuj tsis xav hais dab tsi ntau thiab, vim yog lawv los yeej yug qaib yug npua tso pawg tib lug zoo li no. Tiam sis qhov uas lawv tsis nyiam kiag ntawd mas yog Maiv Huas tus niag cwj pwm uas siab phem phem, muab lawv tej niag qaib tej niag npua ntaus tuag ntaus ceg dam. Ces lub sij hawm twb dhau los ntev tom qab no, thaum Vam thiab Maiv Huas nkawd twb los muaj ob tug me nyuam lawm, Vam txiv los yeej laus laus kawg nkaus, tiam sis yuav tsum nrog Vam thiab Vam tus poj niam nkawd nyob, vim yog hauv nws lub neej los tsuas muaj Vam ib leeg yog nws tus me tub xwb. Tiam sis xyov yog ua li cas ho tsis muaj txoj hmoo, muaj ib xyoos ntawd Vam txiv ho cia li los mob mob, ces tseem cia li pw lav saum txaj noj tsis tau sawv tsis taus li lawm. Ces yuav tsum tos Vam thiab Maiv Huas nkawd los tu, thiab los ua rau noj rau haus lawm xwb. Yeej xav tsis txoj li hais tias Maiv Huas yuav muaj ib nplooj siab phem, tsis xav tu tus leej txiv no mus ntxiv lawm. Vam, koj txiv ces muaj hnyav tag npaum li no, ib ob hnub ces yeej tuag lawm los mas. Cas yuav nkim kuv lub sij hawm zov ib hnub ib hnub thiab, tag kis ces kav tsij muab ev coj mus pov pem hav zoov kiag na. Koj niam, koj txhob hais li ko mas, nws yog kuv txiv, yog tus yug kuv los. Txawm hais tias yuav txom nyem npaum li cas los kuv yeej yuav saib xyuas kuv txiv kom tag kuv li peev xwm li os. Hwm, zov es zoo dab tsi qhov twg tuaj? Zov es nkim wb lub sij hawm xwb na, muab koj lub sij hawm mus pab kuv ua liaj ua teb zoo dua. Kuv yuav noog koj ua zaum kawg na, koj yuav xaiv leej twg? Yog hais tias koj xaiv koj txiv no ces kav tsij mus nrog koj txiv pw, txhob los nrog kuv pw ib txaj. Yog hais tias koj xaiv kuv no ces tag kis kav tsij ev koj txiv khiav tawm ntawm kuv lub tsev no mus, laj laj pom niag laus lub ntsej muag li lawm. Maiv Huas, kuv hlub koj, kuv los kuj hlub kuv txiv ib yam li thiab. Yog hais tias koj tsis xav tu kuv txiv no los koj nyob twj ywm es kuv mam li tu kuv xwb os. Koj nim muaj sij hawm diam los? Yog hais tias koj muaj sij hawm tag npaum li ko ntawm no ces muab koj lub sij hawm mus ua liaj ua teb os, txhob los zov zov niag laus hauv lawm. Tag kis koj tsum xaiv na, yog hais tias koj tsis xaiv no ces koj txhob vam vam hais tias kuv thiab kuv cov me nyuam los nrog koj nyob no. Ces thaum Maiv Huas hais li no, Vam los kuj tsis pom qab yuav ua li cas. Nws tseem xav txog yav ntuj puag thaum ntawd uas nws me me, nws txiv nim tu tu nws los loj hlob txog tav no. Tiam sis nws los kuj hlub Maiv Huas thiab hlub nws ob tug me nyuam kawg nkaus li. Txog thaum kawg no nws tsis pom qab ua li cas, ces nws thiaj li tau nyo hau yuav li Maiv Huas hais lawm. Ces nyob rau tag kis kaj ntug ntawd qaib qua zom zaws, Vam thiaj li tau mus rau ntawm Vam txiv, ces thiaj li tau mus hais rau Vam txiv hais tias, Txiv, hnub no kuv yuav coj koj mus saib ib qhov chaw na. Kuv mus saib es kuv tsis paub hais tias qhov chaw ntawd puas yuav zoo coj los cog qoob cog loo thiab, yog li ntawd kuv coj koj nrog kuv mus saib nawb txiv. Txawm yog hais tias tus leej txiv es twb mob mob twb sawv tsis taus lawm los, thaum hnov txog hais tias nws tus me tub thov kev pab li no, ces nws yeej yuav tsum mus pab kom tau xwb xwb li. Yog li ntawd ces Vam tseem cia li muab Vam txiv ev taug kev tuaj mus lawm. Thaum no ces Vam tus poj niam los kuj taug kev raws qab tuaj mus thiab. Ces Vam tseem cia li muab Vam txiv ev maub hav zoov tuaj mus tiag tiag li ib nyuag pliag. Tej me kab me noog mas yeej quaj zom zaws, tej huab cua mas yeej laim txias zias tuaj mus xwb. Vam tseem cia li muab Vam txiv ev tuaj mus txog rau ib koog hav zoov uas deb deb kawg nkaus li. Yog hais tias muab nws txiv ev tuaj mus pov tseg rau ntawm thaj niag chaw no, mas ntshe nws txiv yeej yuav tsis muaj hnub rov qab mus txog tsev li lawm. Ces Vam tseem cia li muab Vam txiv tso zaum rau ntawm ib lub niag hauv paus ntoo. Txiv, tam sim no los twb yuav tav su lawm thiab, ces koj nyob twj ywm rau ntawm no, kuv thiab nyab wb yuav mus ce dej rau puag nram kwj ha, es wb rov qab los peb mam li noj su ua ke na. Vam txiv los kuj tsis xav dab tsi thiab thiaj li co co hau rau Vam. Yog li ntawd ces Vam thiab Vam tus poj niam thiaj li tau taug kev mus lawm. Nws zaum ntsia ntsia tus tub thiab tus nyab, maj mam taug kev mus ploj lawm zuj zus. Ces Vam txiv twb nyob tos tos li ib nyuag chim, thaum lub hnub twb qaij kiag rau puag tim npoo ntuj, ua li cas yeej tsis pom Vam thiab Vam tus poj niam rov qab los li. Thaum no ces twb ua rau tus leej txiv pib me siab lawm zuj zus hais tias ntshe yog nws tus me tub twb muab nws ev tuaj mus pov tseg lawm. Nws mam li hnov mob tib teg rau hauv nws lub siab tuaj. Ua li cas nws tus me tub uas nws hlub tag npaum li no, tseem cia li yuav yog tus uas muab nws ev tuaj mus pov tseg thiab. Thaum Vam tseem yau, nws yeej hlub hlub Vam kawg nkaus, yeej tsis pub ib tug niag kab niag ntsaum yuav los tom kom tau Vam li. Nws yeej hlub Vam cuag li nws ib nplooj siab. Tiam sis ua li cas hnub no nws tus me tub uas nws hlub tshaj plaws tseem yog tus uas muab nws ev tuaj mus pov tseg, ua rau nws ob teev kua muag ntws si tu tu siab kawg nkaus. Kuv hlub koj tag npaum li no, es yog ua li cas, ua li cas tiag, koj tseem yog tus neeg uas ev kuv tuaj mus pov tseg zoo li ib tug niam dev zoo li no thiab? Ua cas lub niag suab tsov tseem cia li nqov nyooj lawm tuaj, ua rau Vam txiv mas yeej ntshai tsis ntshai. Vam txiv ib ce mas yeej tshee mos nyoos, tiam sis yeej tsis muaj ib lub zog uas yuav sawv khiav li lawm. Vam txiv ces yeej tau hais tias nyob tos txoj kev tuag nkaus lawm xwb. Ces thaum lub hnub twb poob kiag qhov, twb tsaus ntuj kiag ntawd, lub hli twb tawm tuaj qaim hli nrig, ntuj teb ntsiag moo to, mas yeej hnov lub niag suab tsov nyooj ze zuj zus tuaj lawm xwb. Ces tseem cia li pom ib tug niag dub nyos taug kev tuaj ze zuj zus, nws lub qhov muag mas yeej liab ploog ntsia tuaj rau puag tom tus leej txiv tom no, ua rau leej txiv mas ntshai tsis ntshai, tiam sis nws mas yeej tsis muaj ib lub zog uas yuav sawv khiav li lawm. Tiam sis xyov yog ua li cas, tus niag tsov ntawd ho tsis nkag los muab tus leej txiv tom. Tus niag tsov ntawd tseem cia li sawv tib tug niag tus yees, nws lub qhov muag liab ploog ntsia tuaj rau puag tom tus leej txiv tom no xwb, ua rau tus leej txiv mas yeej xav tsis tag kiag li. Niag tsov, koj nkag los, los muab kuv tom kom kuv tuag kiag, kuv tsis tshuav ib yam dab tsi ntxiv lawm. Kuv tus me tub uas kuv hlub tshaj plaws tseem yog tus uas es kuv tuaj pov tseg rau ntawm no. Kuv tus nyab yeej tsis tij siab kuv ib qho me me li. Kuv tsis muaj chaw vam khom qhov twg lawm. Yog hais tias koj yuav noj kuv no ces los muab kuv tom kiag kom kuv tuag kiag, kuv thiaj li tsis hnov mob lawm. Ces thaum tus leej txiv hais tag li no, nws thiaj li tau qev nws ob lub qhov muag tos ntsoov txoj kev tuag. Tiam sis xyov yog ua li cas tus niag tsov ntawd ho cia li tsis nkag los muab nws tom. Tus niag tsov ntawd tseem cia li tig rov qab mus lawm. Cia tus leej txiv nyob ib leeg tos tos, ces nws mam li rua muag los mus ntsia nrog txoj kev tu siab kawg nkaus li. Tej niag tsiaj qus no es twb paub hlub kuv, ua li cas kuv roj kuv ntshav tiag tiag ho tsis pom kuv mos nug qes kiag li. Tus leej txiv lub kua muag ntws si nrog txoj kev mob siab ntsim plawv, qhov uas nws tus me tub ho cia li ua tau li no rau nws lawm. Ces nws tseem cia li quaj quaj nyiav nciav ib nyuag pliag. Thaum no ces tseem cia li ua rau nws tsaug zog lawm. Nyob rau hauv txoj kev npau suav ces nws tseem cia li pom nws tus me tub tseem khiav rau ub rau no, ua si rau ub rau no, luag ntxheeb ntxhi, muaj kev lom zem xauv npau, yeej tsis nco txog txoj kev nyuaj siab dab tsi li. Tiam sis ua li cas tos nws nco xwb thaj niag chaw ntawd tseem cia li ploj kiag mus lawm. Nws tseem cia li hnov tej niag me kab me noog quaj zom zaws, ces nws mam li rua muag tuaj mus ntsia no ua cas twb kaj ntug, lub hnub twb tawm tuaj ci ci rau nws lawm. Nws mam li tig mus ntsia no ua cas tseem cia li pom muaj ib tug niag tub hluas ev tau ib rab hlau rau ntawm xub pwg tseem taug kev tuaj ncaj qha tuaj rau ntawm nws. Tus yawm txiv, ua li cas es koj ho tuaj mus ua dab tsi ib leeg rau ntawm tej no? Kuv tus me tub tiag tiag es kuv tuaj pov tseg rau ntawm no. Nkawd tsis xav kom kuv nrog nkawd nyob lawm. Nkawd ob niam txiv saib kuv zoo li ib tug niag soj txhiaj xwb, yeej pab nkawd dab tsi tsis tau. Ua li cas yuav yog ib tug neeg uas siab nyoos ua luaj li? Niam thiab txiv nkawd tu yus loj hlob na, ua li cas es tseem ua li no rau niam thiab txiv thiab? Tej tus neeg zoo li no tsis tsim nyog nyob rau hauv ntiaj teb no lawm. Ces thaum nkawd sib tham tag li no, tus niag txiv neej ntawd tseem cia li zaum rau ntawm tus leej txiv ib sab. Nws tseem cia li cev tes los mus xuas xuas tus leej txiv sab ko taw. Nws thiaj li txheev tsuag tsuag nws cov khawv koob, nws thiaj li muab tib tshuab rau ntawm tus leej txiv sab ko taw. Ua li cas tam sim ntawd tus leej txiv tseem cia li hnov sov so thoob plaws nws ib ce. Nws mloog nws tus kheej zoo li muaj zog zuj zus tuaj lawm. Ces tus leej txiv tseem cia li maj mam tib sawv no ua cas nws tseem cia li sawv tau kiag lawm thiab. Thaum no mas yeej ua rau nws zoo siab kawg nkaus li, yeej xav tsis txog li hais tias nws yuav muaj hnub rov qab sawv tau. Ces thaum tus leej txiv rov qab tig mus ntsia kiag tus txiv neej ntawd, ua li cas ho tsis pom tus txiv neej ntawd li lawm. Ub, ntshe yog lub ntuj muaj qhov muag es tso tus niag tub hluas ntawd los pab kuv. Tus leej txiv tseem cia li hais lus nrog nws tus kheej, Ces nws tseem cia li taug kev rov qab los mus rau puag tim lawv lub zos. Nyob rau ntawm tog tsev ces tseem muaj ib tug txiv neej zaum hov riam nyob rau ntawm tog tsev ntawd. Tus niag txiv neej ntawd ces tseem yog Vam, yog tus leej txiv ib tug me tub ntag. Thaum no ces Vam mam li tig kiag mus ntsia no ua cas tseem cia li pom Vam txiv taug kev los txog rau ntawd, ua rau Vam mas poob siab tib plhaw loj tsis loj li. Txiv, ua li cas koj los txog rau ntawm ko? Thiab ua li cas koj ho cia li taug kev tau li ko lawm no? Vam, koj yog kuv roj kuv ntshav. Txij li thaum koj yug los, txiv hlub hlub koj, txiv tu koj zoo tsis zoo, yeej xav tsis txog li hais tias thaum koj muaj poj niam lawm, koj yuav ua li no tau rau kuv tus ua txiv. Yeej xav tsis txog li tiag tiag hais tias koj thiab koj tus poj niam neb yuav siab phem thiab siab nyoos tag npaum li no, tseem yuav ev kuv tus ua txiv coj mus pov tseg rau puag tim hav zoov. Vam yuav cia kom kuv tuag ib leeg nyob rau tid thiab puas yog? Tsis yog txiv, koj nkag siab yuam kev lawm kuv txiv. Kuv yeej tsis tau xav hais tias kuv yuav muab koj coj mus pov tseg kiag li. Nag hmo es kuv thiab nyab wb mus ce dej, ces thaum wb ce dej tag wb twb rov qab los nrhiav koj, tiam sis thaum wb los txog ua li cas ho tsis pom koj nyob rau qhov twg li lawm. Wb twb nrhiav koj tag nrho ib puas ncig no los yeej tsis pom hais tias koj yuav nyob rau qhov twg li. Wb nrhiav koj, wb nrhiav koj ces wb cia li los tshwm rau nram qab zog nrad lawm xwb. Kuv yeej hais tiag tiag li os, kuv yeej tsis muaj nplooj siab hais tias yuav coj koj mus pov tseg kiag li. Txiv, koj ntseeg kuv thiab os. Yog li ko xwb los? Tsis ua cas, txiv twb rov qab los txog tsev, txiv twb tsis ua li cas. Yog li ntawd ces kav liam os, tsis txhob hais txog lawm os. Ua tiam sis ua ntej uas thaum kuv yuav rov qab los, kuv mus pom ib yam dab tsi nag hmo. Kuv nyob tos tos rau ntawm thaj chaw uas neb ob leeg ploj mus ntawd, kuv tseem cia li mus pom muaj ib lub niag qhov tsua uas nyob tsis deb rau ntawm thaj niag chaw ntawd. Kuv tseem cia li xav xav ces kuv tseem cia li nkag mus saib rau hauv lub qhov tsua hauv no ua cas tseem cia li pom nyob rau hauv lub niag qhov tsua hauv mas muaj nyiaj muaj kub mas yeej ntau heev kawg nkaus li. Ces thaum tus leej txiv tham li no, tus niag nyab uas nyob rau hauv tsev hauv yeej ua qhov muag hlaws hlo, thiaj li khiav tsuag tsuag tawm kiag los rau nram zoov no. Txiv, koj hais dab tsi no? Nyiaj no los nyob qhov twg os? Yog mas, nyob rau hauv lub qhov tsua uas nag hmo kuv pom ntawd mas muaj nyiaj muaj kub ntau ntau ua rau kuv yeej ev tsis tau los. Neb ob leeg kav tsij mus ev los los mas, es ntshe yog hais tias neb txoj koob txoj hmoov xwb os. Ces thaum tus nyab hnov kiag li no, tus niag nyab mas yeej luag ntxhawb ntxhi xwb. Vam, tsuag tsuag nrawm nroos, ib tsam es muaj neeg pom es wb ho tsis tau lawm os. Tsuag tsuag. Yog li ntawd ces Vam thiab Vam poj niam tseem cia li ev hlo ib leeg ib lub kawm, mas yeej sib tw khiav tsuag tsuag tuaj mus rau puag tim lub niag qhov tsua uas Vam txiv hais txog ntawd. Nkawd mas yeej ntshai tsis ntshai tsam hais tias mus qeeb es ho muaj leej twg tuaj mus muab ua ntej lawm. Ces thaum nkawd ob niam txiv tuaj mus txog, nkawd thiaj li tau mus nrhiav nrhiav pom lub niag qhov tsua ntawd. Thaum no ces Vam thiaj li mam taw kiag ib teg tsau, taug kev nkag mus rau lub niag qhov tsua hauv. Nyob rau hauv lub niag qhov tsua hauv ua li cas huab cua tseem cia li txias txias, ces nkawd ob leeg tseem cia li taug kev mus tiag tiag li ib nyuag pliag. Ab, kuv hais na, ntshe niag yawg laus ntawd dag wb lawm xwb os. Lub qhov cua no twb tsis pom muaj dab tsi li na. Ab, txhob rawm hais li ko mas, ntshe tseem nyob rau hauv tej no es wb tseem nrhiav tsis tau pom xwb os. Ua li cas lub niag suab tsov tseem nyooj laws rau puag nram nkawd nrab qaum tuaj. Nkawd ob niam txiv mam li ua siab tawv qhawv tig kiag mus ntsia no ua cas tseem cia li pom kiag ib tug niag tsov txaij nraug ze, qhov muag liab ploog, mas yeej tseem maj mam nkag tuaj ze zuj zus rau ntawm nkawd ob leeg. Ces tus niag tsov ntawd tseem cia li muab nkawd ob niam txiv tom nyob rau hauv lub qhov tsua hauv, ua rau nkawd ob lub niag suab quaj qw mas yeej nrov nqaj to thoob plaws lub niag hav zoov ntawd. Ces txij li thaum ntawd los tseem cia li tsis muaj leej twg pom nkawd ob niam txiv ntawd li lawm.